maranda orang masih mendengar itu sudah sudah. Coba dus rotak, wah nasa puta. Sedang hitam, orang untuk kata berjulu mahu buang mandok ha, kau sakuda. Kau kita berhati ini bersama tuhan bersama. Dari songi mari hamna, yang kami, kita di harorami, kita dua ini kapal kita ini, saya berdua di hamu hadarium, nak songi mah hasan aku, asal rohon nami mah, firman bukti bahwa persoalan, firman tu dulu memang Matutu. Lemak. Jadi di hamuna pamurun nami marga nababa. Rabi. Justru hata di nomor natapak kami di tongan ibu gumun alamang muna di abalan di tikyon ilma parsaur matun di naburu nami. Nong gabi tir maranak tir marburu tir mar fokusan anak nong mar fokusan guru sahat tu nomor nini sahat tu nomor nol. Jadi di hamuna saluhut nak kabere nami nak pampunami saluhut na dongkorang nami mak so nidok isi dua dia abalan di tikyon. Bergain natin rumah, berdiam mati yang disokok. Gabi na guru namin ng sarmaton, gabi ang mahamuaka. Matutu. Gati niya may marludu, pasang kami, buwak kami, duit-duitin ni natulang muna natin, buwak kami sa mga perbuit. Pirma poki, bahul-bahul maparsalongan. Pirma tututot dito sa luhut na, hita ka na marhula-hula buru. Luju-luju mana magkapangumuan. Itidor natin o pag-gulang-gulang doon ko pangarhok. Kutso ni Bedo hasian do tama kalen nami bere nami sa luhut na. So sigurito din ang kubok kami. Titin na din pa gulang-gulang pangarhok na otik sa dia. Sigurito din. Manupa mata na martore bata segurang man pinasuna. Las samanino las niruan nami di Barsaur Matua ni naguru nami na bala di Tigyon. Siapa natulang. Do bonanyari sedia mehamin at do buta suit nampe ng buta suit pasahat to. Alidus nurot ang inami nga sedia hamin isi na pasahat to nakahataga hagabi at horas. Siap kami mo natulak si Burian pasahat namin sa munong tahatay o bakma. Alidus marohamuna muli siap kami mo natulak hamuma na mardus ni roha. Dia kabar kumpar ni nabuna. Lasong niro ng siyan hula-hula na bosok. Terus nitahita dia kabak katayo ni obat mak. Lasong niro ng tuhamuna. Alay Panginoon namin yang guru na berjulun non na banatuhin lain namin o iboto namin. Sada man tu anak. Mulutuk penosada hasahatan. Nong siyahan ala na sada do hita sada matortorta. Dus berjulun non bona tulang bona ni ari siburian. Dus sahati torudur mahita sen hula-hula na poso sibur bados tahita. Gabi jalur amang pangbual para gosi perida masuk samparlukan na tabo. Golok gabi. Kami tulang misor. Lama nortor tu bupamurun nami. Bagodangan na nahobar tu sina taboy ba na lagu huria. Babere. Sa hutagam. Mulo na poido sa hutagam.
Halo.